Mir wëssen alleguer, dass et wichteg ass, dass d'Energietransitioun geléngt, wéinst dem Klimakris, der Äerderwärmung, awer och wéinst onser Onofhängegkeet, der Fräiheet an der Demokratie. De Wee eraus aus de schiedleche fossilen an nuklearen Energien, dee geet just iwwer déi erneierbar Energien. Bei ons an de Géigenden ass dat eben Biomass, Wand a virun allem Photovoltaik. Dat heescht mat der Sonn Stroum produzéieren, Energie produzéieren. Dat geet am beschten mat deene Flächen, déi scho versigelt sinn, dat heescht bebaut sinn. Dat sinn ongeféier 10, 11 Prozent hei am Land. Kann een am grousse Stil maachen, datt ee grouss Halen, Parkhaiser zouleet oder och a méi klengen, bei den eenzelen Haiser. A bei esou engem Projet si mir elo dobäi, vum Ufank vun der Planung bis herno wou de Stroum fléisst. Elo kënnt hei eng Photovoltaik op den Daach. Wéi war d'Idee? Engersäits déi héich Energiepräisser, déi effektiv am Moment elo duerch och déi Kris, déi mer elo all erliewen. Anerwäerts war et och, well ech och esou e groussen Dag hunn, ech mer geduecht, bon, et ass awer schued, net dovunner ze profitéieren. Dat geet och relativ séier, relativ einfach iwwer Internet, do kritt een ganz einfach Informatiounen. Hunn ech och ganz séier Firme fonnt, fir Devisen unzefroen. An bon, anersäits hunn ech och e gréngen Aarbechtskolleeg, dee mech e bëssen dozou motivéiert huet. An Zäit vun 3, 4 Wochen ass de Projet relativ séier virukomm an haut si se dann mat der éischter Etapp am gaangen, d'Photovoltaik um Daach ze installéieren. Haut gëtt einfach elo d'Crochet mol um Daach gesat, do komme elo Laten drop an op deene Late ginn dann déi Panneauen installéiert. Déi ganz Verkabelung da bis op de Compteur, laut dem Calcul vum Ingenieur vun der Firma, dat plus minus ëm déi 8, 9, voire 10 Joer, datt déi aner rentabiliséiert ass. An ab deem Moment ass dat effektiv dann e Benefice da fir mech. Du has d'Idee, dann hues de gesicht, dann hues de eng Firma fonnt an den Service vun der Firma. Ech hat do déi Firma iwwer Internet kennegeléiert. Ech hunn do d'Firma iwwer E-Mail ugeschriwwen mat menge Coordonnéeën. Si hunn immens séier reagéiert op meng Demande. An enger Zäit vun 10 Deeg hu mer e Rendez-vous gemeet, huet den Här mer de ganzen technesche Volet vun der Anlag erkläert. D'Faisabilitéit natierlech och vum Projet. Dorops hin hu mer direkt eng Etüd gemeet, da ganz detailléiert mat der Produktioun, wéi déi ganz Anlag installéiert wier, mat den Ondulateuren, och par rapport zu der Produktioun, wéi dat ofleeft. Dat leeft esouguer iwwer eng App um Telefon, do kann ee einfach do kucken, ob all Panneau funktionéiert, wat all Panneau erabréngt. Dat ass am Fong ganz flott, ganz gutt gemeet. Do war ech mer och relativ séier eens, datt déi Firma och professionell war. Ech hu mat der direkt en Devis gemeet, deen och menger Meenung no korrekt war. An dunn hunn ech dann effektiv och den Devis ënnerschriwwen. An Zäit vun zwou, dräi Wochen hu mer d'Installatioun dann eben ugefaangen. Dir hutt elo hei op Ärem Daach eng Photovoltaikanlag. Wat denkt Dir dann dovun? Ma ech fannen, dass wann eng Famill Suen ze investieren huet, ass et definitiv eng schlau Art a Weis seng Suen ze investéieren, well mir méchen dat fir d'Nohaltegkeet, dat ass och ekonomesch fir eis an dat ass och finanziell halt een Avantage fir eis, well mir eisen eegene Stroum kënne produzéieren an dee weiderverkafen an zumools mir maachen eppes fir d'Nohaltegkeet ouni eis Habituden ze änneren, well immens vill Leit fält et schwéier hir Habituden ze änneren am Alldag. Ech fannen et ass awer schonn immens gutt sou. Voilà, d'Aarbecht ass gemaach, d'Panneaue sinn installéiert. Kabele matenee verbonnen, et ass alles fix. Lo kann de Stroum fléissen, d'Sonn mécht hir Aarbecht. Mir halen iech natierlech au courant, wann et ugeschloss ass. An wann dir elo Loscht kritt fir selwer eng Anlag op ären Daach ze maachen, op eurosolar.lu fannt dir alles.